Ӏадов йиш яц, сигалара седкъий шелбала йиш яц, бӀайха малх хувцабала йиш яц, гӀалгӀай кӀантий ахча гӀуткъагӀа яхка я. Сий ца хилча сен деза сибат, даьхе ца хов сен деза хьал, цӀен ца хилча уйла, нигат, духьал мишта гӀоргва Дала. Аьрзий кӀоригехьа кхераш, ахарг бахьа кхераш борз, гӀалгӀа аьлча моастагӀа эгаш, вай дай баьхаб таханалца, вай дай баьхаб таханалца, Дала вайна денал делча, кхерам боацаш делча. Да, марха къоабал хилда вай, тхо вӀашагӀтеха Дала беркат долда. Лорабелаш гӀалгӀай мохк, лорабелаш гӀалгӀай мохк, лорабелаш гӀалгӀай мохк. Раьза хилва шоана, шоаш болаш боагӀараш. Дала къахетам, беркат лолда, рахьмат, беркат лолда. Лув со шуга, сий дола гӀалгӀай, дагаюх вай акха полк. ДӀалургбац вай моастагӀашта Дала вайна банна мохк. Синош кхоллаш кхелла оамал гӀалгӀай, яьнна йий вайх дан. Ӏадалат хьох вай из денал, хет аз шуга йоазув ха. Ахча кхера фоз гӀалгӀай. Дала беркат лолда вай. Дала динах бакъдолда вай. Вай дай баьхаб таханалца, вай дай баьхаб таханалца, Дала вайна денал делча кхе. Марха къоабал долда, дика хилва, маьле язйо, мехка дас тӀехьа. Ер шу марха бохк, мугар маьрша къоабал долда. ГӀалгӀай мохк, лорабелаш гӀалгӀай мохк. И благодаря его семье и других семей, которые его поддерживают, данный праздник, он организован. Я раз лучше дал сам лучше. Дала вайна денал делча, кхерам боацаш делча дог. Дех аз шуга, гӀалгӀай кӀантий, лорабелаш гӀалгӀай мохк, лорабелаш гӀалгӀай мохк, лорабелаш гӀалгӀай мохк. Как ингуши называют свою республику на родном языке? Конечно, ещё бы не знали. Дала марха къоабал долда шоай массане, яхаш, маьрша долда массане. ТӀемах, зенах, зуламах, динах, аграх, цӀерах вай дерригаш лорадолаш. Вай бахьан малагӀа дар вай тӀехьа хилар. Вай марха къоабал да хьа ца долаш. Вай вайна безам болаш. Вайна довза долаш. Вай бегӀашта вай тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьенна, вай фу леладу ховргдолаш. Вай Ӏадаташ сохранить де долаш. Вай мотт сохранить, вай гӀалгӀай дар дӀахайта долаш. Массане никогда цхьа шу дутац оаха, уж вӀашагӀ ца кхеташ. Дала аьттув боаккхалба шун массане, масса укхаза хьа мел веначунна, Даьла раьза хилва шун. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марха къоабал хилда шун, хьийга хилда, маьле язйо, дехкара даста шера машто. Аз шоана тахан сурат чу по традиции. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Даьла раьза хилва шун ладийгӀа. أعوذ بالناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Болаш яхац, даар юха дарца, тола дика хьалха, дуӀа даярца, тола дика хьалха. Къуръан ши чу диса, биза Рамадан, бӀаргашка сигӀдал тесса, дергача адаман. Мара кхобал хилда кхобуш ма волчун, иманачул дулда бусалба ма волчун. Священный месяц Рамадан, и каждый должен быть примером. Аллаха мусульманам дан для укрепления своей веры. И каждый сестру примет пост, молитва укрепляет вера, и каждый духовный, и главное, духовный рост всегда стоит на месте первом. Пускай Аллах даст сил любому, и испытания поломать, радостью встречать которого день и месяц Рамадан. Е тӀара вай вӀашагӀтохар, вай укхаза вӀашагӀтоха къахьийгар, вай хало хӀама хой вай, бахьан бен вай. Ну, чисто укхо вай, укхо динар вай, укхо хьал деш адам вай, хьаша яхар. Даьла раьза хилва, укхун Даьла раьза хилва, вай боккхагӀчарна Даьла раьза хилва, Аллахьа Даьла раьза хилва. Дала еш ма долча баркал.